Bul tárepke qarap ketse, Samanbay. Mine, bul tárepin bilesizler, jeke terek. Júdá kóp adam sorap edi. Múyeshten jay bolsın, buzıp salayıq. Remontı joq bolsın. Bizneske qolay bolsın, joldıń boyı bolsın dep edi. Joldıń boyı esabı, minekey. Qaysıdur mánide nızamsız túrde bul úyge tiyisli. Bul terekler, mine, bul jollar, mine, bul jerlerdi, máselen, qurılıs qıla almaydı, biraq bul úy iyesi iyelik etetuǵın jerler. Tórt xanalı úy, minekey, joldıń boyı, jaqsı lokaciya, marshrutkalar júrip turıptı. Minekey, usınday júdá keń aymaqlı. Buzıp, qanday imarat salıp tiklep alsańız da bola beredi. Minekey, joldıń boyı. 399 million kelisimli plannıń pulına jer jay usınamız degendey bir zatlar. Minekey, yaqshı, plan onnan arzan ǵo, biraq bul jerde jay bar, jasasa bolatuǵın jay bar. Bir kórsetip óteyin, ya. Bul tárepinen qurılıs qılaman, bunı waqtınsha jasayman deseńizler, marhamat, úydiń jay jaǵdayın bir kórip alsańızlar boladı. Usılay kirip kelinedi. Artqı tárepinen kirip keldik. Bul asxana wazıypasında turǵan eken. Xolı boladı, mine, mashın qoyıw ornı. Usı jerde, mine, bılay kirip, tiykarǵı bólim, mine, usılay baslanadı. Tuwrıda miymanxana boladı. Minekey, miymanxana. Bul tárepte jáne bir bólmesi hám de bul tárepte jáne bir bólme. Bir, eki, úsh boldı, ya. Bul jerde tórtinshisi bar eken. Shay iship, awqatlanıp otırıw ornı. Ánekey, videoda kórinip qalmań. Keńshilik, barshılıq, barshılıq, keńshilik degendey jerlerine kep turıptı. Biznes qılıwǵa da imkaniyat bar. Jasawǵa da orın jetedi, biznesqa da orın jetedi. Jetedi, qullası. Tak, kósheniń atı 36nıń konechnıyi Kebir awıl dep aytıladı bul jer negizi. Baǵlı Qıtay kóshesi, mine, usınday uzın kósheniń eń aqırı yamasa uzın kósheniń baslanıwı desek te boladı. Kebir awıl, sonday 90 kodı menen 704 31 36 nomerine baylanısıp, usı jerdegi keńshilikti siz satıp alsańızlar boladı. 399 million, qaytamız, kelisemiz, izinde krediti joq. Qullası sonday. Kóriń, oylanıń, doslarıńızǵa jiberiń. Qullası, bunı da tezirek satıp taslayıq. Makler Nukus kanalın baqlap barıwda dawam etiń. Siz kútken, kútpegen usınıslar menen hár kúni aldıńızda payda bola beremiz. Keyingi videolarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.